Good boy. Sit. Sit. No. Sit. Sit. Sit, my boy. Sit. Sit. No. Sit. Good boy. Good boy. Sit. Sit, Milo. Milo. Sit. Sit, Milo. Sit. Sit. No. Sit. Sit. No. Sit. Sit, Milo. Sit. Good boy. Good boy. Sit. No. Sit, Milo. Sit. No, Milo. Sit, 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 sit. Good boy. Good boy, Milo. Good boy. No. Sit, sit, sit. No, no. No. Sit. Tell her sit. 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 Sit, Milo. Sit. Good boy. Good boy. Sit. Sit, Milo. Sit. Sit. Hey. Shaitani. Sit, sit. Sit. Good boy. Good boy. Good boy, Milo. No, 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 sit, sit. No, no, hey. No, sit, sit, eat.